Ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Jirikindeng Rukasen Jutang Aklam along pusitame katalon dunji aphan chesik chedang phan 100 angbong pen phan 75 an ke tang-etlo. Number 9 Amreng constituency Jirikindeng Rukasen Jutang Aklam along ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dunji aphan kachesik kachedang phan 100 angbong pen phan 75 an ke tangpon tanglo. Lapen labangso arong aje along sanchom 10 an chepate dunji pusi pachinipon. Lapen pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Jirikindeng Rukasen Jutang Aklam along katalon pon along akhei kaprek mate Khasi, Pnar, Garo lapen Gorkha atum aphan pusitame amethang akekan kachepaklang avarsai pusitame piponji pusi Reception Committee ameiphu Pori Rongpi ahin pen nangpachinidun. Lapen labangso arong aje along nangkedunji atum an pusitame methang Karbi apindeng sumpot choklim pen kevangji aphan pusitame klardak pen nangpachinidun pusi nelitum apherangke Rensing Teron birta nangpali. Jutang Aklam, Rukasen Jutang Aklam along nelitum aphan nanghumri dun. La Jirikam amei atum aphan nanghumri dun thek apot nelitum ahin pen, Jirikam amei ahin pen nangtum aphan jorur. Oh, nanglitum labangso ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje dak Jirikindeng Rukasen Jutang Aklam along pining 2025 aningkan apaman ponji along nanglitum kachesik kachedang ko-an bak tanglo? Jasemet pet abangke la Zonal Committee atum ahin pen la Jirikam amei sengdet pen pini an ke nelitum mane dode sangse si klemvoi. La ingdeng 33 angdeng laso Havar Karbi, Jirikindeng Havar Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen katalon ponji aphan ke pini an nelitum klemlo lapen pini klemtang an ke kechuntang si ong, ke-ong. Te pining labangso arong aje along sanchom amei ko-an bak doji labangso arong aje along nangchepate dunji atum? Ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along asanchom tin pen ba arong tin pen nangtum duni ke rong 10 do lake. Kechengsi ke Charchim sanchom amei lo, Thanglangso sanchom amei lo, Chirimthepi sanchom amei lo, Tasing sanchom amei lo, Tasing Rongkhelan sanchom amei lo, Jirikindeng lo, Mukhim sanchom amei lo, pen Mukhim B sanchom amei lo, Hijunglangso pining, Hijunglangso ke kali, pen Chongkhili, pen Harlong Thabe. La sanchom 10 ke pining nangchetong dunji pusi nelitum aphan, laso atengsi nelitum ta dak chesik kam angdeng tin pusitame sik pibom dang pibom. Te nanglitum labangso arong aje kapamanji along kekim kerang pen chenglok penang an asai ke keklem kechuntang si onglo, phan 100 along pen phan 75 ke kechuntang si dolo, lasi labangso keklem kedam along kasiksak ason pine siksak do ma nanglitum along? Non man nelitum la klemvoi angbong pen ke klemlo, lapen ke kasiksak lapu ekdom klem un-edet, klem thekthedet ibo pupu an abang ke nelitum laso angdeng lo puthela avela. Kasiksak. Te nanglitum labangso arong aje along apharman la Jirikindeng ahavar mate Amreng constituency arat aphan kopilo kapachinidun kangtung nanglitum labangso aphuthak pen? Nangtum media atum a-group lapen ladak publicity atum asanchom amei pen nelitum, nangtum la homosti ingplang ladak 9 Amreng homosti ingplang atum aphan pachini lapen kepe ni kangtung abangke kadokave laso ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along mesen me-et pen katalon pon theji aphan arong tin lapen anuttin a-Karbi arat ta nangkacherap nangkachetongdunji aphansi nelitum ahin pen ta chiningri. Ante nanglitum labangso arong aje along Karbi tangte Karbi pu pen pindeng sumpot abang ke choklang ni ma mate nanglitum ahin pen la pindeng sumpot aphuthak abang pine pachinidunji ason do ma? Lalo, ilitum pudamdam pulote one of the most oldest ethnic festival. Si keban le arong aje pote ilitum la Karbi Youth Festival helo. Lapen non abang ilitum Zonal Karbi Youth Festival la havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pusi ilitum pulo. Lasi labangso adim abang pi apotsi pindeng sumpot choklim nangji ma pu nelitum Tirikam Amei pen kejong dam abang lalo je ilitum labangso arni pensi ilitum akhei aphan nangchinipo ilitum pindeng sumpot pen kechenglo, kecho kejun kedo kethak. Si lahui kaprek kaprek akhei atum aphan ta kapachini ba nangkapachinidunji aphansi nelitum jasemet kemang ponlo. Lasi pindeng sumpot abang ke sarpo sarpi pen kedanglo, kebi kethe aklimang aphan ta methang mena mena pindeng nangchingthang pensi labangso ajutang aklam along abang ke vang nangpo abangsi nelitum choningri pon. Na labangso arong aje pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Jirikindeng Rukasen Jutang Aklam along apamanji along ajati kaprek atum aphan ta pining nanglitum kopine apor kipi ponji ason do ma? Do, nelitum dak kaprek kaprek akhei jasemet dak Khasi Jaintia pen chenglok, dak Garo community atum do, lapen dak Jirikindeng ahavar mate Amreng ahavar along pusitame kaprek la Gorkha community atum ta do. Halabangso akhei atum aphan sitame nelitum dim klong pipon je alanglitum methang jutang jubat alabet lamchong apindeng sumpot labangso ilitum arong aje along alangtum aphan sitame lason atovar kethopon do.